Minister financijog i privredi Mlađan Dinkić varal na nješkajšej konferenciji za novinarov u vladi, že država ne bude menja s prihodni bok, bo privreda už preobtrhovana i željem može zmenšati državni rozhodi za okolo 50 milijardi dinari. Von potolkovo, že uvedzeni da jedni novi rozhodi, takže neto za šporovanje vinoših 37 milijardi dinari. Rebalans budžeta nješka poslani do vladove proceduri, a na ponzelog do Skupštine Srbije, dze 1. julija počne rozprava. Dinkić varal, že ne bude zamrzovanja placov i penzijog i že posle 2% aprilskog zvekšanja bude išće jedno zvekšanje toho roku za 0,5% i u 2014. roku bude dodatne u aprilu i 1% u oktobru. On dodal, že njet penježi za vekše zvekšanje.